En este video vamos a realizar la apertura de este cilindro multilock que me regaló Abridor, el cual no poseo la llave. Para abrirlo vamos a usar el juego de ganzúas Gozo de la caja negra y usaremos el perfil que mejor se adapte al cilindro. Este cilindro usa pines telescópicos, lo cual significa que tiene otro juego de pines y contrapines dentro de los externos. Y primero colocamos los externos y por último los internos. Ahí ya están colocados todos los externos. Como se puede ver, el movimiento de giro es mínimo. Y ahora hay que colocar los internos, que son los que más tiempo llevan, ya que son movimientos muy sutiles los que hay que hacer con la ganzúa para colocarlos. Poco a poco va cediendo. ¿Ven? Ahí ya dio un gran giro. Lo que falta es un solo pin por colocar interno, que debe estar hacia el fondo. Y vamos tocando poco a poco hasta encontrarlo. Listo. Abierto, señores. El multilock se encuentra abierto. ¿Ven? Como verán, no representa una gran dificultad a pesar de ser multilock. Y de verdad quisiera dar las gracias a Abridor por este cilindro, ya que después de esta experiencia puedo asegurar que realizar el gasto para este tipo de cerraduras no vale la pena. Si tienen oportunidad de comprar una a buen precio, háganlo, pero si tienen que pagar mucho, no lo hagan, ya que de verdad no vale la pena el gasto. Bueno, espero hayan disfrutado la apertura y recuerden promover el lockpicking deportivo.